Ama neka chau hmel ka zuk tel kha inzak um chu ka ti khawp el. Vawisuna ua ka hung kher kherna san hai dam khawm hi, nakie ta ei conductor-in a hril ang khan, chite ei hril a ngai met a, khanghai kha mi a tu tu khawm a ngaithlatuhai kha infe fak theina ding kha ei dit a nih a. Ieng po khawm ni sien la, u a ka hung inlawi a, hienga ka hung thei ve si in chu tiin, ama khawm puon hei inkhum kan nuom a, program ziek sa lo an lei khan ka hung lak met ding a na. Ka naunu le ka naupa hung hai sien la, puon hung khum hai sien la, chu zoa chun hin hang hril pei ka ta. A lo sei deu khawm mi hal dang ro. Hi lai hi la zuk hril met ka ta. Kei T. Sangkhum Pu Lamte hi Lalbieklet Pu Lamte naupa ka ni a. Vawisuna kum 100 tling ei lawm Upa Ngura Pu Lamte pu ka nih. Kan inlaichin dan chu a hnuoia ang hin zuk hril lang. Pu Upa Ngura nu Enzakim hi ka pu Neikhup, ka pa Lalbiekleta pa a ni a. Pi Enzakim hi a pasal chu Suma, tuta kum 100 tling ei lawm mek Upa Ngura Pu Lamte a pa a nih, Suma chu. Ka pa Lalbieklet nau pasal a dam sun ti hi, a hming ka zuk hril thei nawk ta naw a. Tu man le mama. Tun le. Lalmuana. Aw. Ka unaupa Lalkhawlien kha. Nangin fel deuin kei, hiengte hi kan ta si a. Hung ziek rawh ka ti a. Chu chu a mi ziek pek a na. Hi ka pa Lalbiekleta pa hi Neikhup chu a na. Neikhup a pa hi Pakum a na. Pakum a pa hi Tola a na. Chu chu, chu rawihai chun Senvon khuo khu an sat tawk a. Chuonga hung fe pei chun, tienlaia keini Leiri dana khan an hung inthla sawm peina a khan, ka pi le ka pu Ngura nu le pa hi Leiri ni zing khan hung innei an ni a. Chun vawisuna fe khawmhai in hriet ve dinga ka nuom chu, Leirihai hin Thiempu hnam, Thiempu hnama inti kan ni a. Tienlai chu pa hnam dang nuhmei an nei ngai nawh. Chu chu ka pa Ngura pa le a nu hung innei dan chu hung fe fak in ti ka ti a. An nei ngai nawh. Hnam dang an nei chun an lu nal ding, sahriek um an inṭawmpui thei naw a, thil phurna a an hmang hnam an inṭawm thei bawk nawh. Funghrawl chen khawm an inṭawm thei bawk nawh. Chuleiin chun anni kha an innei tei tei a ngai a nih. Khanghai kha. Funghrawl chen khawm a danghai, hnam danghai le khan inṭawm thei lo a nih. Leirihai dan mak tak neia lo fe chu kan lo ni a nih. Ṭhangtharin iengkhawm ei phung thlu ta naw a chu. Funghrawl chen khawm inṭawm thei lo khawp a nih. Chun Pu Suma nuhmei dinga ka pi Henzakim a nei khawm hi sakhaw thil lei a lo nih. Hi thuthlung hi Leiri khuohai chun kum 1960 chen khan an la hmang zing a, an pahnam sung a an puhai nau nuhmei chau an nei hlak a nih. Chu chu Leirihai kan lo danglam vena chu vawisuna hunghai hin in hriet zing ka nuom a. Chun vawisuna ka tupa kum 100 tling lawmna hun ser hung uptu po po kuoma ka lawmthu ka hril. Upa L.T. Ngura dam sawt raw se. Chu chu u ka nina a ka hung hril ve ni sien la, tienlai chu Leirihai chu hi ang hin kal an lo chawi hlak a ni lei khan ṭhenkhat chun Leirihai hi khawhring nei ang vang vang damin an lo hril lem hlak a nih. Ana chu sakhaw dan kha an lo hraw tlat lei khan a ni ti chu fe taka ka hril ni sien la. Vawisun hin ka pa Ngur hi, kei chun pa ka ti naw thei ta naw a. Sungkuo fe pei kha kan lo ni lei khan, a pu ka nia chu kei khawma pu ka ti a ngai a. Ana chu pu ti nek chun ka pa dingin dik tak a la ni leiin ka pa Ngur ka zuk ti ni chu. Chu chu kan fe dan a na. Ka pa Ngur hi a sai ka pa mani hai le iemani hai kha hril ding chu a um naw a na chu ei hnam Hmar hnamhaiin ei tluk naw pakhat thil a thaw chu. A hring puma ram ar man thei ei la um chak naw na, ei hnama hin record ding khawma. Ram ar puitling intui tak a hringin a man a. Chu chu ama hi kei khawma Thangsuo ka zuk ngai vena pakhat a nia. Lena ram ar a man a na. Ram ar man dan kha ama selai chawi mi a lo ni rak naw lei khan lenin pen a van khuma khan ram ar a man a na. Ram ar man khanga ram ar man dang kha eini ei la hriet ngai naw bawk a. Chuleiin chun a chanchin hril ding chu ka hau khawp el. Mi huoisen, insuola huoi ni lo, mi huoisen ama, a na ama hi, mi tumru, a thawna tieng tieng chu mi neka vawk a vai khawma, khang hma khan chu an inel hlak a. Panthlangpa vawk nekin, ka panthlangpa vawk nekin ka vawk hi a len ngei ngei ding ti anga beiseina nei kha khang ang mihriem mi tumru a nih ka pa Ngur hi ti chu ka la zuk zep sa ni sien la chun vawisun hin ama hi kum 100 an ta, ama uhai hi, Pa Rumlien Phulpuia khun a thi a, aw, Patpui hmuna. Chun Pa Thumlien kha Khawlek khuo a thi a, khanghai kha chu ka la hnawt zar zar ve thei a. Pa Rumlien khawm a chanchin an hei hril khan Buchil hrat ti a na, sakap lien chu ni naw. Khanga inthangna chi khat nei seng an na. Chun ka pa Ṭhuamlien khom kha, anni an upa tak pa hi, ama khom kha Changkam Thalngul kha, Ṭhuamlien a Changngul tluka ngar a la um nawh an ti hlak a. Khang anga hratna chi khat khat i ruol tluk phak lo an nina a um pei a nih. Leiin chun ka tuhai hi, ka nu le ka pa, ka puhai an dam ta naw a chu, vawisun hin a chunga hin kei khoma ka ditsakna ropui tak el ka hei inhlan chu, hi nek hin la zuk dam sawt ṭhin la, ṭhangtharhaiin ei entawn ding le ama hringnun reng khom ei lungziek hung ni phak ding khopin Lalpan mal la sawm sien ti hi ka ditsakna ama khom ka hei inhlan ni raw se. Ka lawm e.